Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, baga bigyo. Oh, tapos na nga yung kabila eh. Tapos na ba yung kabila? Tapos na, last one. Last one. Tapos na. Ito, tapos na kanina. Di natin na-videohan to. Tapos na. Very good talaga. Ang cute-cute na yan ah. Ay, ito pa pala, bebe. Medyo mahaba ito, bebe. Very na. Tapos na. Done. Tapos na po. Putulan na. Good girl talaga yan si Kiat Kiat. Very good.